This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasuko kang Bicolano worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka mamumuto nama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kaguranan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Panginoon, hiling po ng dasal na ito na ingatan niyo po ang lahat ng magtatrabaho ngayong araw. Ilayo niyo po sila sa masama at kapahamakan habang tinutupad po nila ang kanilang mga tungkulin sa araw na ito. Bigyan niyo po sila ng lakas para magampanan nila ang ibinigay sa kanilang responsibilidad. Maging maayos po sana ang takbo ng bawat gagawin nila sa kani-kanilang mga departamento. Bigyan niyo rin sila, Panginoon, ng talino para harapin ang araw-araw na mga problema na dulot ng trabaho. Pasensya, Panginoon, na magbigay mo sa kanila para tama po ang mga makukuha ng leksyon sa harapin nila ngayong araw. Panginoon, kailangan po sila ng kanilang pamilya at kanilang bayan. Kaya bigyan mo din sila ng lakas sa pagharap at paggawa nila ng kanilang mga trabaho. Panginoon, hinihiling din po namin na iiwas niyo po sila, proteksyonan mo po sila sa mga sakit o virus na nakakalat ngayon sa aming bayan. Naway ang mga sakit na ito ay hindi tatalab kapag malapit sila ng inyong pagmamahal at pag-aalaga.
Panginoon, itinataas po namin ang lahat ng manggagawa dito sa aming bayan at ang mga kapatid naming mga OFW na nagsusumikap din para sa kanilang mga mahal sa buhay. Sila rin, Panginoon, isinasama din namin sa aming dasal na sila din ay proteksyonan ninyo at alagaan ninyo, Panginoon. At ang aming bayan Pilipinas, Panginoon, ang aming bayan, patuloy niyo pong proteksyonan ng lahat ng Pilipino. At hinihiling din po namin ang paggaling ng aming mga kababayan na may sakit. Panginoon, patuloy kaming maniniwala, magtitiwala, at magmamahal na mga anak mo, Panginoon. Alam po namin ang lahat ng ito'y ibibigay nyo sa amin dahil kami ay mahal mo. Ito ang aming dalangin sa araw na ito sa pangalan ni Jesus. Amen. CountryBest International is urgently needed. Inters and applicant to work abroad for the following: female private nurse for Jeddah KSA, female caregivers for Riyadh KSA, female household service workers, domestic helpers bound to Kingdom of Saudi Arabia, ready visa for HSW or DHI. Hindi na kayo matatagalan maghanap ng employer dahil may maghihintay na po sa inyo. For interested applicants, please contact Ms. Eden at 0961-355-3682 or via FB Messenger at Eden Bilando. God bless us all. Beware of illegal recruiters. Makabuluhang paghimay ng mga issue at mga balita na nakakaapekto sa ating araw-araw na buhay. Mga issues na dapat natin bigyan ng pansin at bigyan ng tamang solusyon. Aarangkada na! Arandar Bicolania! Arandar Bicolania! Arandar Bicolania! Kasama si Ariel Arrieta. Arandar Bicolania! Ahoy! Good morning! Hi, good morning world, good morning Philippines, good morning Bicolandia, good morning Probinsya Canalbay, Catanduanes, Masbate, Sorsogon, Camarines Sur, and Camarines Norte. Siyempre, good morning New Jersey, good morning California, good morning Dubai, good morning United Kingdom of Saudi Arabia, good morning Hong Kong, good morning China. Siyempre, good morning namumutang kong Banwan kan Castilla. And sa panabawonon kong munisipyo kan Daraga. Siyempre, good morning sa mga parantabay kan programang Arandar Bicolandia. An oras 40 minutos makalis an alas 5 din pagkagadigdisa na yan sa Arandar Net News and Information Broadcasting Services and digdisa na sa Bicolnet TV. Ay, live kita sa duwang istasyon. Initabi ang programa ng Arandar Bicolandia kung saan mag-iriba-ibaan lamang kita sa laog nin sarong oras. Mag-restoryahan kita kay mga dapat pag-istoryahan, mga pangyayari, nangyayari, digdi sa satuyang kapalibutan. And siyempre, ang mga pag-iribata dyan sa luwas, sa Primer Distrito, kan Probinsya Canalbay, yaon dyan si Kasorog Patrol numero 2, Tony K. And sa Probinsya Sorsogon, yaon man dyan si Arandar Patrol
Efraim Mendez. And siyempre, libre, pwede tabi ka mo magpartisipar digdi sa programa sa paagi sana sa pag-type dyan sa comment portion kan sa indong mga monitor. Pwede tabi yan, pwede digdi maski ano sa programa. Ang pagpartisipar, iyo yan ang pigataram kong i-type sana, mag-type sana dyan. Partisipasyon na yan. Or pwede tabi ka mo mag-upload sa samuyang hotline sa 0950-918-3453. Yan po ang hotline kan na Arandar Net News. Oy, pitsa uno na kan bulan na hunyo. Po nini kan, alat ko na, January, February, March, April, May, June. All, po na ini. Kan na ultimong bulan kan na second quarter. Ano pa min ka mga nabagang taon? Yung ispi doon. Kat-katon. And syempre naman sa mga nag-celebrate kan sa ng mga birthday, happy birthday. No mass gathering please. Sigan lang kaw. Ano na ini? Imbis magpababa, naglalangkaw. Ay, nangon yan ang diferensya. Ay, nangon yan na sisay nangon yan. Ang pwedeng, ano ini, basulon. Tanata, sigan langkaw. Siyempre, ngeso tawo. Ala. Happy birthday. And duman sa mga anniversaries, happy anniversaries. And of course, duman sa may mga fiesta, happy fiesta! June 1, no mass gathering. Otherwise, the barangay captain will be arrested as per order by the Chief Executive of the Republic of the Philippines. But according to the Chief PNP, subject for investigation. Dapat lang. And sa may mga pamilya na medyo nangamurundong niyan, lalo na itong igwaki mga kapartidaryo sa nagpaaram na sa ibabaw kang kinaban, talagang mamundo po yan mga karandar, mga kasurog, salado kan mga nagkawarlat kung kaya ang programang ini nakikisumaro sa indong pagmundo. Sa may mga gadaan, condolences po. Ay, si Andes Arieta po ini, ang sa indong kaiba. Ayi Andes Arieta. Ayi Andes Arieta. Ulit-ulit ka ngaya. Siyempre, tatibad malingawan, madali na baga. Okay. Ay, dakul kitang pag-orlayo-layan, ano? Dakul kitang pag-oristoryan. Sa inurual daw na sanang ginibukan mal na Diyos, talagang day kita mawaranin mga istorya. Alagad, excuse me, bago ang gabos, siyempre, inutunta ang giraray, pirmi ang mal na Diyos. Ano? Babasa ng Lord, thank you very much for waking us up and thank you for this brand new day. Please guide us always. Thank you po. And no ninaan na pang pizza pang Martes na Bible reflection. Magmati mga kapatid sa pananampalataya. Hunyo 1, 2021. Martes sa ikasyam na linggo ng taon. Na ayon sa batas, lawful, kung batas ang usapin, kahit kailan hindi lumabag sa kahit anong batas ang ating Panginoon. Sa usaping pagbabayad ng buwis, iginagalang ito ni Kristo sapagkat walang masama sa batas ng pagbabayad ng buwis. Minsan, mayroon lamang na mga batas na hindi ayon sa batas ng Diyos. Dahil ito ay gawa ng tao para sa pansariling interes. Mayroong mga batas ng tao na para sa kabutihan ng nakararami,
mas mainam ito. Madalas naman ang problema ay sa pagpasunod mismo ng batas. At minsan naman, problema din yung mga ayaw talaga sumunod sa batas. Maayos ang batas na nasusunod dahil ito ay sumusunod din sa batas ng Diyos. Wala pong masama sa batas kung hindi nahahaluan ng politika at maling sistema. Mga kapatid sa pananampalataya, ito ay totoo. Totoong-totoo ang sinasaad dito sa Bible reflection natin ngayon. At pwede maging paksa natin ito ngayon sa ating programang Arandar Bicolandia. Ang Bible reflection na ito ay hatid sa atin ni Father Ching Zorbano. Father, good morning. Thank you very much. Tama ba ini mga kasurog, mga kaarandar, na ang batas ang iba para sa pansadiri sana? Nangyayari po ini digdi sa Pilipinas. Pero bako man gabos, taan tunay dang batas para sa ikakarahay kan kadaklan. Bako sa ikakarahay kan tagibo kan batas. Ani babaga sa tuyang mangbabatas, nagagibo nin batas para sa inda sana. Halimbawa may mga negosyo, niyan, sa diring negosyo, man sa nakakarami. Kaya natumbo ka ining Bible reflection sa aldaw na ini. Ano ba uni tam ini? Uning parte digdi sa pagbayad kan buwis. Iginagalang ito ni Kristo sapagkat walang masama sa batas ng pagbabayad ng buwis. Kasi nga, dahil ma-exist ang sarong nasyon kung daing buwis. Ang buwis, obligasyon po yan kan kada saro sa satuya digdi sa Pilipinas. Bako maraot magbayad ki buwis, bastang napapaduman sa tama. Halimbawa, ining buwis tabaga, pigi-enjoy tayo ni. Sa tinampo, ang tinampo, buwis tayo yan. Pigi-enjoy tayo yan sa inural daw na sa tuyang pagbibiyahe, pag-aagi dyan. Iyo yan ang saro sa pag-enjoy kan sa tuyang buwis. Alagad, ang problema, kung halimbawa ang buwis na dyan intindido sang gatos pesos, ang nailalagsa na dyan, 10 pesos, sunubinta, uto sa bulsa, kan mga nagkapira. Dumana naging maraot. Sabi nga ni, ang pagbayad nin buwis na ano ito, so ang pagbayad ngayon nin buwis sa koraptong gobyerno, bako ngayon patriotic. Iyan nga is slavery. I am talking right, mga kaarandar, mga kasurog. Ngaya bako man niya ako taxpayer, tamili daing trabaho, bako siya taxpayer, mali po. Taxpayer ka po, sa uroal daw na nagbabakal ka sa tindahan, you are paying your tax. Kaya kada saro sa satuya, daing exempted sa pagbayad nin buwis. Kaya kada saro sa satuya, may diretso maghapot kung napapasain ang satuyang buwis. Halimbawa, sa mga naghapot, arin pa man ngaya, ang satuya o kaya ang buwis, ay pa man ang papaduman. Gabos mga kaarandar, mga kasurog na nagsisweldo sa gobyerno, mga empleados kan gobyerno, gabos po yan hali sa satuyang buwis ang pigsusweldogan. Kaya may diretso kita magsitar kung iyan day nagtatrabaho nin matanos. Kairi ba dyan ang politiko na nakaturukaw sa pwesto na nag-resibe kan sa indang mga sweldo? Hali po yan sa buwista para sa kaaraman kan gabos. Kaya pwede kita dyan maghapot. Arin pa. Iyan na mga gamit, mga bihikulo
na pula ang plaka na giniribong itom. Igwa ka yan ha? May pula ang plaka, pero pag giniling mo itom na, an binakal tabi kan, buwis kan tawo, buwis ta. Kaya yan, pag ginamit sa sala, pwede tatabian si tahon. Alagadan iba, day man ka nag-reparo, day man nasasabutan sa totoo sa naman. Na ultimo nga ning nakasabot, takot dyan magsita, ta iba ang laban ngunyan sa gobyerno. Pag sinita mo an mataram, pigkukontra mo ang gobyerno. Oras kumontra ka sa gobyerno, pasok ka sa anti-terrorism bill o terrorism law. Pero iyan po ang katotohanan. Sabi nga, narumduman ko na so, pinaka ko niyan, paying nga taxes to the corrupt government is not a patriotic. It is nga is slavery. Narumduman ko lang, nabasa ko lang. Thank you, Sigdio sa kunyan. Sa Bible reflection na ini. Naipasabot akidiit sa satuyang mga parantabay. Bako maraot magbayad kay buwis. Ani ba nga ni sa pirita na baga, pigakaltas na sa sweldo. Pigakaltas na. Automatic nga iyan na sa tangang vat na iyan, isus dakulaon yan. Hali iyan sa satuya. Kada bes na mabakal kita, so mga cover kan bat, babawasan na kita duman, ay sisingilo na kita duman. Anhapot na papasain, so iba napapaduman man sa proyekto, pero so kadaklan, uto na kay, perfecto. Yan perfecto. O di kay Juan de la Cruz. Nadamay na naman niya si Juan de la Cruz. Ayan po ang katotohanan. Dayan may tatago sa satuyang gobyerno na ang gobyerno ta korapto. Mismong presidente ka na nagtaram. Ginaranan nga ni sa mga ayon sa kang gobyerno, nagrabi ang korupsyon. Yan ang daytan nawawara. Aber daw, hain na so anti-corruption team kan, administrasyon kan, gobyerno tangon yan. Garo, nawala na naman, silent na naman. Bay sana, ang sabi nga ni kanibay pa sa Diyos ta na sana, igwaman yan dyan ki karma. Hilingon ta na sana po, taday man kita ki magiginibo na dawa anong pirita. Dawa anong pirita na may gusto kitang gibuhon, daita naan kaya. Why? Because we are just an ordinary citizen of the Republic of the Philippines. So, mga karandar, mga kasurog, bago ako mag-commercial, kuwaon tanang na an report ali dyan sa luwas. Daw, kunyaw na. Okay. Hello. Yes, sir. Good morning. Ay, sos, nasiram sa nakanbusin, garwali sa Kamurawayan. Hello. Pero talibong tabi, kasurog doon. Jello. Namayo. Adaw. What happened? Ngaya doon, batag. Okay, redial. Kasorong nata na putol. Nag-urumentado na naman. Nag-urumentado na naman ang sa kuyang signal. Okay na. Klaro na, klaro. Bay na pag sa kaawagan, mag-iyaon. una ko na sa itaas kakan mangga. Kumusta ba yan dyan? Mauran dyan sa imaw? Sa presidente tabi si Raye, madurog ang pugpusa naman ang kamugtatan dyan sa muyang panahon digdi.
Oo. Ah, And bati may paabutong bagang bagyo Ay. pasisiring sa Catanduanes isda. da igaro lampas ba sa tracking pigiling ko pero perming maoran, perming oran Ah. kita. Pero nangagi sa dagat so sa tracking Mhm. inda kun mahagip kidiit so Catanduanes sana day naman. Pero bat hunyo nabaga palan ngonyan tig oran ano? Oo. Ini so start of the rainy season pirming ang tawo kay ni pirming yaon sa arong salaw kang araw ta medyo mauran. Mas maray nga ni tanganing day maglakop ang COVID. Kung saan ang mga tao siraye yaon pirming sa law kang araw pirming durumog. Pwedeng pirming nasa kamurawayan. Loko ka talaga. Walay tayo siraye. Alata, intranta ka kimasiramo ha, halat nyo na. Okay, mga karandar, mga kasurog, sa oras na sa 57 makalisan na lasing ko rin pagkaaga, Countdown Report, halid dyan sa luwas, nasa ibong na linya, si Kasurog Patrol numero 2, Tony K. Tony K, good morning, please come in. Alright, tabi siraye. Good morning and good morning sa liwat sa tayo mga parantabay. Sa presente tabi siraye, Paramin Plus na isinarado man ang nagkakapirang opisina sa lokal na gobyerno kang Santo Domingo antes nila na pagkaaldaw tabi siraye. And ang mga minasunod na opisina bukas alagad skeleton workforce na naman. And sana ang makakapagtaon nga siraye ng serbisyo. Natakot kami ni Sir kang pinagsasagibong contact tracing as in disinfection kang municipal interagency task force as in municipal contact tracing team kang Santo Domingo. Ang mga minasunod tabi Sir na mga opisina banggitan ta tanganin sa mga transaction nga sa satuyang mga paraan tabay may mga transaction sa mga mababanggita dahil na muna kasi rin naman sa aga maano mo sana ma-resume naman sana. Loy-loya sana. Saro. Okay. First number 1 ining MSWDO office tabi si Raye. MSWD. Roger tabi si Raye. Bata kung saan iyan ang kararanihon ng mga opisina. Roger, ini ang saro sa mga matatawong lugar and office tabi si Raye ining MSWDO. Okay. And panduwa tabi sa Raye ining MDRRMO saro man ini tabi sa Raye na dapat 24 oras nakatutok man ini. Nya bata may paabuto na kalamidad kun araw sinda kan harain sindangon yan. Siguro naon man sinda sa ano mo naming apod kani temporary office tabi sa Raye. Okay. Tapos ining municipal civil registrar and municipal health office. Ano ito? Tayo nadali. Nadali man. And so action agad emergency team. So office kay ni tabi si Raye kasabay duman sa mga ipinagsara Paramin Plus. Okay. And sa budget office tabi si Raye. Ayan, accounting office. Okay. So legal na tabi si Raye. Ngunyan man sa dangal daw tabi yan, kasurugton. Punta tabi ni si Raye kasugma hasta nagdura rin hanggang niya na pagkaldaw tabi si Raye. Gusto sabihin sa aga resume. Resume na ni. Okay. Kung depende kung duman kung ano ang kakalawasan kay itong pinagsagibong contact tracing and siyempre so matapos disinfection tabi si Raye. Okay, sige. And diretso kita tabi si Raye duman ning liga kang mga barangay office, market administrator's office. Agriculture office, asin siring man to waterworks office. So yan tabi si Raye. So mga nagkapirang kung di kita nasala 11 opisina ang kasarabay duman sa Paramin Plus na ipinagtara kuun kasugma hasta sa nga na bulan Hunyo 1, 2021 tabi si Raye. Sambulan na sambulan pa lang ano? Isus. Sambulan na lockdown ang inabot yun. Kita bagay di mo talagang sabi sa batay, talagang kayaon. Kaya sa tayo mga paraan tabay, particular na dito sa mga taga Santo Domingo, daina mo na siguro magpasyar duman, tapos siyempre, masabi sinda kayo. Bukas yun, alagad siyempre, skeletal workforce, medyo bako, sabi ko dito lang ang maakomodal tabi si Raye. And, kumbaga, dahil makataong tultol na serbisyo, tako lang mo nun ang tabo. Roger, tabi si Raye. Oo.
sa ibong iyan tabi si Ray, kang kadakol naman na nagpo-positibo digdi sa banwaan kang Santo Domingo Albay tabi si Ray. As of daw, sa una mo piraman ang positibo kan Santo Domingo. As of daw tabi si Ray, kang nakaagingal daw nasa anong plus kasugma may saro. Okay. Kaya medyo dakol-dakol tabi si Ray. Ngayon, tapos santo tabi si Ray sa mga pulis report Sige. digdi sa banwaan kang Santo Domingo kung saan tabi si Ray pinag-survey ang search warrant digdi sa sitio Inabuyan. Pinag-survey kang Santo Domingo Municipal Police Station sa sitio Inabuyan, Barangay Alimsog, Santo Domingo Albay. Aha. Kung saan tabi si Raye na-arestar ang pinagbistong si Oscar Bansali Ballestero. Aha. Na-recover digdi tabi si Raye sa pangataman kaining suspitsado ang sarong kalibre 38 badil asin mga bala tabi si Raye. Aha. And sa ngunyan, nasa kustudiya na ini kang Santo Domingo Municipal Police Station para sa magkakanigong disposisyon. Ngayon, tanto tabi sa Raye, sa siyudad kang Tabaco, sa man 35 anyos na tricycle driver, ang na-arestar and pinagbistong ining si Melvin Balyabari. Aha. Sa tabi ining tricycle driver, kung saan nagpositibo ini sa pinagkonduktang bypass. Yan ang sabi, unlimited call. Na 7 minutos. Okay. Okay, tabi sa Raye. Balik kita duman. Oo. Kung saan sa siyudad Tabaco nga ni tabi sa Raye, sarong tricycle driver, 35 years old na tricycle driver na pinagbistong si Melvin Balyabari ang nadakop sa pinagkonduktang bypass operation kang Tabaco City Police Station. Kung saan tabi sa Raye, na kumpiskal digdi sa pangataman kang suspitsado ang 5 paketeng saradit na pakete na pinagtutubudan na nilaog na shabu, asin itong 500 peso money. Mantang sa banwaan mangkang Malinaw, 5 perso naman ang naaristar matapos sabi si Ray sakya dahon ang illegal na tupada. Kasog na. Dahil pa talaga matapos-tapos yun ining tupadahan. Kaya, yan. Sabi pag may tupada sa barangay, ang kakasuhan, so kapitan. Roger, May naraman ka ng kapitan na kinasuhan? dahil pa tabi as of now, tapos na lang ang subulan kang Mayo. Nakulo na bagag nagkadarak ko. Nakulo na. Malay mo, may mga kapitan na inaindulto ba na nagdadarayo man sa ibang lugar para magdulan. Sisay pati ka ng buwawang maaristar na kapitan, mawaran sindang buto. Roger, lalo naman yan. Lalo naman na namamarong ang eleksyon. Talagang bistado naman pati. Niya, dakol kini ang butante, dakol niya ang kapalyentes kini. Alangan man. Kaya itong mga piga papara paluwas ka sisa ito. So sa barangay, utik ban sa dagayon. Kung matubod kita kayo ni tabi sa kung talagang may masampulan. Bako man seryoso. May sinarampulan man ba kayo ito? Pero bako man, may tangian, kalaban tangian, sa ibong ngayon. Yan. Tuloy sa arog kayo na, sa arog ka na po sing ibang mangyari. Saan ngayon kan eleksyon? Sa o sa yelo? Sa yelo. Ay, palitan lang yan. palitan nito. Sukalyado. Gusto na nito mo pagpamalis niya ngayon. Una ngayon, kung pagkalyado, dawat na itang yan arisaron, dahil kita diyang kigibon action, labot nga ninda. Anong maginibonin na? Roger, to na tabi siya. Nagkontra nga sinda sa sato niya, paiton tangian kan anti-terrorism law. Sarapos na. Well, tapos nagtatabi siya tayo. Sa banwaan man kang Bakakay, arong kan sarong may siya diri ng sarong catering services, ang hinabunan tabi siya tayo. Linaog sa sendang harong kung nakaaging ng Domingong Banggi. Kung saan tabi siya tayo, dakula man na kantidad ng kwarta ang natabag hali duman sa arong kang naunang bita ng may pagsadiri ng sarong catering services tabi siya tayo. And hanggang sa ngunyan, pinaghahanap pa itong suspektado na
pinag-aana pa ang suspitsado na may kinaalaman duman sa nasambitan ng halapunan duman sa barangay sa nasambitan ng sa Banwaan kang Bakakay Albay Tabi Siraye. May CCTV lamang na basihan kan pag bukod kan salarin. Pinagdududahan Tabi Siraye. Inside job ang nangyari Tabi Siraye. Okay. May mga tao ba lang? Pinaghahalata at yan. So, development report hali sa Police Tabi Siraye duman sa insidenteng ito. Okay. So, yan Tabi Siraye, mga dugang na informasyon hali dito sa kuyang lokasyon. Patrol numero 2, Tony Kibite, Kasurog Kang Bicolano Worldwide. Thank you very much, Kasurog Patrol numero 2, Tony Kay, sa imong mga impormasyon. Iyan na, palibot linibot ni Tony Kay ang Primero Distrito. Iyan ang may gusto na reporter. Talagang gigalugad. Urag ka talaga, Kasurog Tony Kay. Okay, so, mga karandar, mga kasurog, bago kita magpadagos kan sa tuyang mga storya, patalastas ko na kita, ha? Diyan sana kamo mabuil tatabi ang programa. Thinking of going back to school? Are you ready for the new normal? We understand your worries. At Polytechnic Institute of Tobacco, we assure you that learning will definitely adapt to the new normal through our flexible learning system. No internet, no laptop, no computers? Don't worry, we've got you covered. There's definitely a teaching learning system for you. Everything is a bit different at school at the moment, but we're strong and we'll get through it. Polytechnic Institute of Tobacco Incorporated, the pioneer in computer and engineering courses in the 1st District of Albay, offers 3 senior high school academic track, ABM, STEM, UMS, and GAS, technical vocational livelihood track, electronic products assembly and servicing, NC2, computer systems servicing, NC2, bread and pastry production, NC2, food and beverage services, NC2, cookery, NC2. Polytechnic Institute of Tobacco also offers the following courses: Bachelor of Science in Computer Engineering, Electrical Engineering, Electronics Engineering, Elementary Education, Business Administration, Computer Science, Information Technology, and Associate in Computer Technology. Avail of the free set of school uniform for senior high school graduates of PITA, and all incoming freshmen and transferees are entitled to a full scholarship on all courses. Also avail of the Unifast Scholarship for college students, wherein the grantee will receive 60,000 pesos per year. Hurry, enroll now. No entrance exam and no interview. For inquiries, please visit the registrar, Polytechnic Institute of Tobacco, 100 Panal, Tabaco City, or call 052-732-7602. Congratulations to Polytechnic Institute of Tobacco for garnering the highest passing rate among all schools in the 1st District of Albay during the September 2017 licensure examination for teachers, and to the 5th regional placer, Mr. Steve Cereza. Congratulations to the new electrical engineers: Engineer Josephine Bonavente, Engineer J. Carolino, Engineer Romnick Bonina, Engineer Jodel Cabo, and Engineer Angelo Brusula. Your PITA family is so proud of you. Polytechnic Institute of Tobacco, 35 years of bringing world-class education to many Bicolanos. Online enrollment is available. Visit the PITA Facebook page and click on the links to enroll. For on-site enrollees, the school implements no mask, no entry rule, temperature check, and social distancing. Polytechnic Institute of Tobacco, enroll ka na. Milk tea? Check out the newest milk tea and coffee shop in the city. Busang Yuan is located at TNM Chua Building, Rizal Street, Albay District, Legazpi City. Your one-stop shop for all of your cravings. Aside from your favorite milk tea and coffee drinks, partner them up with delicious breads, pasta, and pastries. Busang Yuan also offers authentic Chinese cuisine. Your favorite Chinese pork, beef, and chicken dishes available from Tuesday to Sunday. Experience delight with delicious food and drinks only at Musiang Yuan. Open from 9 a.m. to 10 p.m. And syempre, ang programang ini hatod sa Satuya kan full colors printing press and photography na makukuha dyan sa Purok 7, Barangay Cruzada, Ciudad Can, Legazpi.
And sharing man ang programang ini atun sa Satuya kan Al Aluminum and Glass Supply na makukuha dyan sa Rizal Street, Barangay Sagpon, Daraga, Albay. Al Aluminum and Glass Supply is owned and managed by Mr. Tony and Miss Annalyn Aranya, ipapamana kay Tricia. And pagalin nindo nin Al Aluminum and Glass, magbalyo ka mo nin tinampo, mahiling nindo dyan ang Marceliana Law Office. Yan ang law office kan abogadong servidor kan Banwang kan Daraga na si Attorney Joey Marceliana. Ang nangaipo ka mo, mapagibo ka mo nin legal documents, nangaipo ka mo nin legal advice, legal consultation. Magpasyar sana sa Marceliana Law Office. Hanapon sana si Attorney Joey Marceliana. And siring man, kung kamo nag-inquire, naghahanap nin rent-a-car, pwede tabi ka mo dyan mag-inquire sa Marceliana Law Office. Tan manager kan Sages Rent-a-Car, dahil iba kundi si Charles Joseph Marceliana, ang aking gayon ni Attorney Joey. Sages Rent-a-Car. And siyempre, mabuhay, congratulations perme sa Enerville Kagsawa Chapter sa panginginot ni Sis Cha Barbacena Marceliana. Oy, kung sa indong mga sasakyan may diferensya, darawon sana sa RB Brothers Car Service Center na makukuha dyan sa Porok 5, Barangay Binitayan, Daraga, Albay. Gabos na hilang ke auto, pwedeng nindong mapaayos at aayuson talaga yan dyan sa RB Brothers Car Service Center. RB Brothers Car Service Center is owned and managed, asin siya mismo ang nagatrabaho kan nagbubulong kan mga pasyente niyang auto. Hanapon sa si Doc Boy Gulyem. And gusto ninyo magkakaning mga Filipino cuisine, magpasyar sana sa Ignatius Lutong Bahay. Diyan sa Barangay Ilawod, Ginubatan, Albay. Masisiram na mga putay kan Pilipino, igwa panganing pang ibang nasyon, pasyaran sana dyan sa Ignatius Lutong Bahay. Aba ka ng siram. Okay, Ignatius Lutong Bahay is owned and managed by Miss Ignalyn Aryonday. Siringman, native chicken, adobo, adobado, tinola, asin bulalo at iba pa, matatanaan sa naninduyan sa Tatangwin Fast Food na makukuha dyan sa Purok Everlasting, Barangay Kumadgad, Castilla, Sorsogon. Tatangwin Fast Food is owned and managed by Miss Arlene Balin Morano. And siringman, safety. Maggamit din tamang LPG. Nagaagi sa tamang proseso sa monthly or regular na check-up. Magamit sa nanin gasol. Gasol na mababakal dyan sa Tapgas Gasol. Na makukuha dyan sa katay sa na mismo kan Petrones sa Sintrong Gayo kan Banwaang kan Daraga. Tapgas Gasol is owned and managed by Brad Ato Lim. And siyempre sa nagkakarapi-kapi na sa oras na ini, sa bayanin mainit asin masiram na tinapay na mababakal dyan sa 1015 Nathaniel's Bake Shop na makukuha dyan sa Barangay Orosite, Ciudad Can, Legazpi. 1015 Nathaniel's Bake Shop is madaling hanapon, tahampang sa Nanggayo Can, Ayala Mall. 1015 Nathaniel's Bake Shop is owned and managed by Mr. John and Miss Mary Ann Archaga. Okay, good morning man sa satuyang amigas amigos dyan sa New Jersey, kay sa Allied Fantastic Dancers of New Jersey, kay Mimi, kay Emily, kay Alwin, kay Doy, kay Vec, and kay Myra Legaspi. And of course, sa samuyang idol dyan sa New Jersey, na garuma uli si Idol Sir Mr. Machulito. Garo naga-travel siya, pasiring digdi sa Pilipinas. Sir Idol Mr. Machulito, good morning po. Please, have a safe trip. Tabi sa imo. And syempre, good morning kay Wad Boboy Llamera Marantal kan Kumadgad Castilla Sorsogon, and kay Ma'am Tunet Luterte na nakaantabay sa amin niya, good morning po sa Gabos. Good morning man tabi sa imo, Ma'am Tunet Luterte, na profesora ini dyan sa Bicol College asin sa iba pang mga kolehiyo. Matibay ini si Ma'am Tunet.
Okay, ang oras, 15 minutos makalis ang alas 6 na ninpagkaaga. Digdi sa na yan sa Arandar Net News and sa Bicolnet TV. Oy, mga ka-arandar, mga kasurog, bago kita magpadagos kan sa tuyang mga istorya, kaunta ang report hali dyan sa probinsya kan Sorsogon, nasa ibong na linya ang sa kuyang katandem na si ka-arandar Friend Mendez. Friend, good morning sa imo. Kumusta? Good morning, Iseng. Good morning sa mga televiewers niya to. I mean, mga viewers niya to. Kay Kagawad Buboy Marantal. Good morning, sir. Dayan kipalto si Kagawad Buboy. Maski ang turog, ang cellphone nakatutok sa mata, maurag ang pag-arandar Bicolan dyan ha. Right? Naka-bluetooth gayo din si Kagawad. Ay, arang tama niya. Oy, thank you pala ha sa pag-akomodar kan pagpasyarta dyan. Sabi ni Wad Boboy, ipag-intra nga nindungani ako. Ganyan ko yun. Para niya ako, siyempre, hindi man makabuilo ta. Naganegosyo. Sabi ko, pag weekdays, pili kita. Yan. Sige. Okay? Anyway, SM, update kita ka na Bagyong Dante. Sige daw. Na ang Bagyong Dante padagos ang paghahiro kani panorte Sulnupan sin signal number 1 itinas na sa sirangan na parte kana Sorsogon. Oo. Posibilidad ining magdara ni na maluway hanggang katamtaman na pag-uran sa Catanduanes, hindi sa Albay, Sorsogon, and sa Masbate. And ang tropical storm Dante sa masunod na 24 oras, sigun sa tropical cyclone bulletin number 8, kana pag-asa, alas 11 na Banggi, kang Mayo 31 nga ni, sa oras na alas 10, ang gabi, ang sentro, kana Bagyo, nasa 375 kilometro sirangan kanan Surigao City, Surigao del Norte. May kusog na anparos kaini hanggang sa 75 kilometers kada oras para sa sentro. Sa rikas na 20 kilometro kada oras. And itinas na ang tropical cyclone wind signal number 1 sa sirangan na parte kana Sorsogon, ining Sorsogon City. Magallanes, Bulan, Uban, Irusin, Santa Magdalena, ining Matno, Bulusan, Barcelona, Kasiguran, Gubat, Preto Diaz. Sirangan na parte kan Albay diyan sa Rapu-Rapo. Natay ito, 2 minutos pa sana. Digdi sana yan sa 2 minutos pa sana, pre. Natay ito. Naputol. Napaw yes, ako daw. Nagadayal ka tabi? Sige. Pahit giraray. Yes, hello. Sige. Naputol mga karandar, mga kasurog sa pag-asa. Maridayal ako maridayal. Naputol ang pag-asa. Yan na. Kanya ko, karandar friend, naputol niya ako sa pag-asa. Will you report? Yes, please go ahead, Giraray, tabi. Saan ba yan kita parte? Hindi sa digdi na kita sa may Catanduanes, Madara Kidit, nasin na Samar, Eastern Samar, Biliran, sirangan na parte kan Leyte. Ining parte kan Ormoc City, Bier Mahal, Maplag, Abuyog, MacArthur, Mayorga,
Tacloban City, Santa Fe, may na kayo ni. Oh. Nawi nakadangog sa Santa Fe. Ay, Oo. Kan Pilar Sorsogon. Oo, yun. Okay, sige, ari pa. Ngayon, Dinagat Island, Siargao, sa Siargao pa lang. Siargao. No. So, yun na ito, SM. Pero dahil man mahapit sa kadaganan, no? Kasi pagiling ko sa tracking, garo dahil man mahapit sa kadagan. Pero yan nabigat na mong orange, sureball yan. Oo. So, kay Pon manggiray magandang sa yung mga Sige, nagaputol-putol lang tayo. Berik tabi, karandar pa rin. Berik kideet. Napuputol, Napuputol. Signal. Hello? Putol, napuputol an sa siguro dakulo naga-interrupt dyan sa imo, taday ko lang nag-upload sa imo dyan sa imong opisina, kaya nagaputol. Nainutan ko sinda, anong magini mo ninda? Sige pa, tabi. Katakot kan bagay niya yan, mining bagyang Dante. Nag-issue naman ang OCDB call Office of the Civil Defense, Regional Office number 5, na memorandum at manungod sa suspension kay mga provincial buses, private trucks and other motor vehicles mabiyahe pasiring sa Bisaya as in Mindanao. Tawag kay ni memorandum ang LTO Regional Office number 5 para magtao ni na memorandum duman sa mga may pagsadiring vehikulo na on alas 12 kaninang maaga kanakagi pala ni Simbaga. Nag-issue ang Office of the Civil Defense pasiring sa LTO ni memorandum. Ang suspension ninda kanakagi is alas 12 ninaga na ito. Tungin yan, siguro namati sa barita kanakagi, gilibo na ngunyan ninda maaga. Bagay kung maisyo man ang tinda nin alas 12 nin aga, di alanganin na makalab na sa mga probinsya kan Bicol ang mga ibang bihikulo, mga bases nali sa Metro Manila. Dapat nga di kayan, kaswapon pa sinda. Tanganing ding mabuyo na magbiyahe na padigdi. Dapat dahil ako ta nagpabanggi. 24 hours ko taan na anticipation. Sa kon mga suspension ka bagbay, talagang tama yan na mapapano na naman andyan na matnog. Sumapabirisaya. Roger, yun yung pig-activaran ka na Office of the Civil Defense nga ni na ma-activaran na magpakalag pa ni sa Rio kang Kabikulan ng basis na ali sa Metro Manila, Mabaliw pa Bisaya. Tungon yan, uon kaninang maaga, alas 12:01, piso ko kanya LTO na pugulo ng maglaog digdi sa Rion Bicol ini mga buses, baskin maging pribado na bihikulo na makalaog pa digdi sa Rion kang Kabikulan nga ni maaktibaran ang congestion digdi sa Matnog Port. Correct. So tama naman ang desisyon kay ning OCD Bicol puon alas 12:01 tigbawal na maglaog digdi ang mga bihikulo nali sa luwas kang Kabikulan SM. Okay. Tama man yan. Na-experience ta na yan kan mga nakaaging may kalamidad. Paano? Hanggang daraga? So, bus? So, mga trackings? Baga, habang nag-aloy man, sabi baga, listen, learn. So, natuto man talaga ang mga ahensya kang gobyerno niya to. Manungod sa namamangnuan naman ninda. Dahil natin dagay nagpaparabasi pan, dati paano ang iba, kan mga panahon, nagabase sinda, pero sa libro, bako sa personal na experience. So, yun yan,
inabayan na gayud ki personal na eksperyensya manungod sa pag-anticipar sa mga bagyong maabot. So ano man nakalamidad hindi sa toyang area. Oh, pero ang dapat nga ni kayo na nakaisip na inot ko ta ang LTFRB buda ang LTO. Natata Office of the Civil Defense pa. Dapat o may arog kayan updated man an office kan LTFRB buda kan LTO tangan isin na bagaan may poder magpapugol o kaya magpugol kay niong mga transportasyon. No, dapat may connection ko ta sinda diyan Oo. sa pag-asa Yeah. na in kaso igunin bagyo, iguman sindang minaabot na update adi sa pag-asa para ma-monitor ninda. And tama man, magka-igwa sinda nin tamang desisyon. Siguro, magkaigwanin ang sa indang mga head of office ni na executive order Dapat. para mas na matawan ni na giya ang mga motorista lalo na sila baga nakasakop ng LTFRB sa mga behikulo nagabiyahe isa to yung runa. Iyo baga. So, okay na. At least naisipan kan OCD. Pasa duman sa opisina ninda. Ayun na. Dahil na mag-congest digdi sa Bicol region. Okay. Hanggang rin databe. Hanggang yung pang bagyo sa kapililit. Bata mabagal. Halo yun. Baga sambulan na nag-travel. Phone Mayo hanggang Hunyo. Oh, iyo. Biyo man lago ni Dante. Sige, bako man din mapirwis yung bagyong si Dante sa ngunyan sa nahiling ta sa trackings. Ban lamang na dahil na perwisyo sa tayo mga kababayan data nananala sa pangunyan si bagyong COVID-19. Oo, yan ang grabe ang cases sa kunyan sa Legazpi, buda sa Daragasin sa Bilog na Bicol region. Ang Daraga Legazpi nga ni sa ngunyan kundi ako nasa binalik sa GCQ. Oo, yun ang monitor ko ito. May issue ba kayo si Governor Rosal? Si Mayor? Pakaraya baya, mga guru-guru Rosal. Bata. Okay. Nataman naman sa padago sa pagigpit kan mga otoridad niya kung nakakalaw pa man yung COVID-19. Yung nga ni, oo. Piga barasol da. So, piga basol da. Mga sutil da kita. Dahil naman ang mabasol. Sindang sutil. At nga ni, sabi nga kang kasurya ko kasubangge. I-lockdown niya kitang sambulan. So, binarakal ka ng mga baksinaan. Iti binarakal kiti kada pamitig sararong sakong baga sa sambulan. Buda may padeng ruluwasan. Pait nga, tapos na. Makusog na ganyan yung system. Tatan may pagkaon. Oo, buda. Deng ruluwasan. Ang magluwas prisohon. Oo. Aber daw. Hindi sa kompleto ba ng ayuda? Tayo magkiproblema sa mga Pilipino. Oh, no man's land. Ang maglakaw-lakaw sana dyan, mga otoridad. Oh. Kada magluwas, priso. Ang ayuda, tayo magkiproblema. Alata. Naputol na naman. Ata inito nagaputol-putol. Dahil pa nga ni ki 7 minutos. O, yan na. Ikaw nga na isi magtagatod sa ito. Bus kanina so sulod ko dito na i-register. Regular. Nagmangno ako, boss nga ang pangyayari. May sana. Dahil ka na mag-load na saga ako panmapod. Very good. Pero saga, paubos naman ang load ko. Miyerkules, Webis, ika na mag-upload. Sige. Okay lang. Sige. Okay pala na, SM. Oo. Sangon niya na pungkan Mayo 28 hanggang sa June 12. Ipinagsisilibrar ang sa tuyong ang National Flag Day. Ay. Oo. So, piging ganyan kaya gabos ng mga Pilipino na mag-display ng mga Philippine flag sa gabos na opisina, agencies as in mga instruments kan na gobyerno sa mga business establishments, schools and private homes sa throughout this period kaining
Mayo 28 hasta June 12. June 12 baga SM pagselebra ka Independence Day. Ay. Sa ining National Flag Day sa medyo nalilingawan kan sa tuyang mga kababayan na pigsiselebrar na importante yun na di sa tuyang nasyon. Na ang nagsiselebrar ang simbolo kan sa tuyang nasyon. Iya baga, ani baga, dahil na ang pigarespeto yan na flag, pero may penalidad yan. Oo, igwa. Actually, digdi sa nareparo ko lang kana sa idol ba kita. Actually, mas kanya sa Albay, sa probinsya kan Sorsogon, ako lang nag-report ka ng bagay na ini. Ini National Flag Day. Wala man kami nagre-report na reporter, announcer. Lingaw nga ni. Lingaw. Aday man ang pigatawan ni importansya. Paano ka, iba man kaya, parilingaw-lingaw. Pero kita, narumduman tayan. Actually, mabakit. Roger, sa mga mga simpleng issue mo na, hindi ba para turo karmin na personal. Pero ini kay po ang maaraman ini kan, lalo na ining mga kaakian. Dapat maaraman ni Denita, history bagaan na Philippine flag. Roger, yun ang gad. So, sa mga nakantabay nga to, ng mga kabataan ng unyan, di naman iniara, mas yan sa eskwelahan, talong niya sa module, wala man ini na celebrar ngaya ang National Flag Day. Pero pero sa college sa Philippine History nagkasabayan turo ka sa history. Narumduman ko pa. Pero kung ipasuy-suy mo sa kung istorya, dahil ko naaram, haloy na ito. Ako nagturo sa PAPED. So digdig niya pigakaag. Ikinaag sa muro, nagbaduswan giraray. Gumaga kan, SM na so tabang ko baga. May pingita baga guma, tapos pigilog sa muro. Sa bangko? Sa bangko, gumaga yan. Pangpindot baga sa ATM. So, una ko, so pangparagkot sa pagbilang kang kwarta? Bako, ayun, arag magay, guma man bagay ito. Sa bangko, gupa lang kami tao na para magpindot ka, ilalagmit sa gura mo yung muna. Gari baga sa pigi palubong balon. Nata ito, tapigatawang ka ito? Nganing, day makakuha ninin virus duman sa kaypadkan mga IT machine. Takang sisay bagay nagapindot. Sign ito ang itinawsay mo. Say mo na? Ayun na, say mo na. Una, kung kwaon ka rin, pasok girari sa ibang moro. Ang problema is, ang iba na misinterpret. Pag unang ninda, so dayo ito sa kuyaw. Day pigagamit, day kung gamiton, tadungan sa niya sa arong. So dayo ito daw. Kung yakar ka sa insulto ni sa kuya. Na-distract lagod kita kay sige, pahit. Ano ba? Pahit, sara. Wala na, bay na. Sige. Okay na. So ito, sa mga kababayan niya to, unyan, pinagsisilibrar National Flag Day on Mayo 28 hasta June 12 para sa satuyang pagtaunin respeto, pagsaludar sa satuyang bandera sa satuyang nasyon, SM. Okay. Ay kasapong pala SM, binisita ni PNP Chief Police General Guillermo Lorenzo T. Eliazar ang probinsya kan Sorsogon. Kumusta man yan? Sinabat siya ni Gobierno Chis Escudero duman sa yang harong, nagdiretso ngunit sa harong ang official kan Philippine National Police sa indang pag-istoryahan ni General Eliazar ang padagos na suporta sa probinsya kan Sorsogon kasi ng mga programa kan PNP lalo ng padagos na paggibo ng mga istasyon o buildings digdi sa Sorsogon pinangako man ni General Eliazar. Sa Oktubre
sa tabang kan Sorsogon City LGO na piga pamayon kan ni Mayor Amor magpapatugdok ng bagong istasyon or building kan Sorsogon City PNP kung sa Oktubre. And piga pamalaki man ni kan Sorsogon PPO ang Camp Salvador Escudero Senior kung saan lubos na talagang naghanga ining si General Eliazar sa Kagayunan, Kalinigan kan nasabi ng mga istasyon. Nagpasalamat ini kay Governor Chis Escudero na naging instrumento sa pagpatugdog kay ng mga buildings digdi sa probinsya kan Sorsogon. Magayunan talaga SM. Oo. Ang ini kay Governor Digdigan sa Daraga, iyo inian na naumaw kan Chief PNP an police station kan banwaan kan Daraga. Hello. Roger. Digdi sa Daraga kan pagbisita nakigkig si Chief PNP General Eliazar kan police station sa banwaan kan Daraga. Ito ang gusto kong police station. Magayon, malinig, at pigsaro-saro sa kwarto. Pati budiga, hiling kay ni Chief PNP. Surprise visit. Oo, ding masabi. Pero, siyempre, may nag-post baga nga ni ako. May nag-comment duman na medyo tama man. Na, bako man nga, ang bago ang COP digdi. Pang 5 aldaw pa sa nangunya, no, pang anom. Ngaya, nagpagayon ngaya kayam. Si Kunyan ngaya, si Colonel Pabia, so sinalidahan. Tama na. Actually, magayon man talagang dati yan. Kan pega boda, nag-acceptar kaan, nagtukaw, si Colonel Rodilon Bitita. Pagsalida ni Colonel Pabia, magayon na talaga yan manapig para pagayon pa na Colonel Pabia, na Colonel Bitita. Mas okay ngunyan pa, pinalinig pa, kaya naumaw ni Chief PNP. Importante dyan, naugma si Chief PNP kasi yung hinabutan sa kabiglugan ka na Daraga MPS ang tigumo ni General Eliazar. Pero mali. Paras man digdi sa sa probinsya kan Sorsogon, init pa lang talaga ang programa ni General Eliazar ang kalinigan sa gabos ng mga PNP stations. So internal cleans, policy, basta araw kayan? Duway ni na pigtutukan talaga General Eliazar para mas maging mag-ihimplo na opisina kan mga police station nga na maging ihimplo sa tuwing mga kababayan na maging malinig. So sa ngunyan, may man siya na may man nabigo si General Guillermo Eliazar dito sa probinsya kan Sorsogon kanailing yaman mga estasyon ng mga pulido, malinig, areglado. Okay. At kaya napigil mo yaman ang samuyang gobernador sa sinabutan niya ang satuya niya. Bakong samuya ang satuyang gobernador. Roger. Oo. Sige. So, programa niya, pares, nailing niya dyan sa Municipal Police Station, Candaraga, hindi sa probinsya kan Sorsogon, nailing niya. So, madadara niya sa Metro Manila, pag-uli niya, na ang Daraga Police Station, na sin probinsya kan Sorsogon PPO, mga maliligo, na, sa programa niya, tigsusunod. Sa programa ni General Eliazar, na-realizar. Roger. Ayun baga. Kaya magmano si General Eliazar sa pagbisita niya digdi sa probinsya kana Sorsogon SM. Okay. So siguro out mo muna ako SM. Okay. Sige, thank you very much sa Karandar friends. So sa imong mga istorya, impormasyon, as in updates sa probinsya kan Sorsogon. What time is it? Lampas na, day bali. Okay. So, na. Sabi ni Wad Boboy Llamera, Marantal, good morning man tabi boss ay.
Taon-taon tamatiks tabi ako sa Indota, imbiteran ko kamo. Karandar friend. Matiks na. Tarakutan, aber daw. Ay napangyari. Nadangog kita. Karandar friend. Ay bali. Bako man kami kirig-kigaw. And siyempre, good morning kay Manay Gina Bilista Marciliana. Ang tugang ni Attorney Joey Marciliana. Good morning, good morning man tabi Manay. And sharing man sa bilog na pamilya. Okay, so digdi kita. Madit pa kita post pero inagyan ko man, totoo man, na grabing tawo. Hay na duman, dahil na nga man nagka-obserbaran ng social distancing. Duman sa opisina o sa gate pa sana, buda duman sa laog kan, Albay Power and, Power, tama? Albay, ano ba yan meaning kanapik? Power and Energy Corporation. Hain man, sabi nindo, daragit ka mo, kan serbisyo kanapik, ang pag-abot kan, bil mabarayad ka mo. Ay, it's joke time. Kung ako may, sabagay, ako, nagbabayad ako, tama ko man ako dagit. Kamuwan sana, gustong sabihin, dahil pagkasararo. Sabi nga ni kay itong kaulay ko, ano dong kung di kita magbarayad? Ani babo man, sige ngurob-ngurob, pero pag-abot kan bil, mabayad, dati ba niya putulano? You see, mas marimang girare ang igwa kay ni, maski nga ni, igwa kidiit na pagpuro paltok. Importante, may kuryente. Yo, ako untanan sharing. Wala man kitang nagiginibo Kung talagang dagit ka, dahil ka magbayad. Nagbabayad, gustong sabihin, pigatawan pa, nindo, kihanap buhay, ang apik. Kaya, they will stay. So, sabi ko nga ni, ang pag-abot kan bill, mabarayad. Ang pag-abot kan eleksyon, ibuburoto. Kaya ako unta na sa natabi, naarog na kaini, ang trending, and realidad, digde sa probinsya kan Albay. Yo. Kung dagit ka mo, day ka mo magbayad. Tara manindo sa mga nagabarayad na bakong dagit na madagit naman. Damay. Pag may pagkasararo, sirto siguro, taday ta naman mga ni maasahan sa mga politiko na nakiaram ka iyan kung paano naka-take over na apik. Day ta naan maasahan. Kaya pwedeng maasahan ta sana kita mismo. Magkasararo kita. Masabay ako. Basta sa ikakaray kang kadaklan. Pero kung sa ikakaray ka nagkapirabay na, kamo na sana. Ayaw? Bawi na sana kamo sa 2022 kung may election. Okay? Okay ngayon. Sige. Ay, under GCQ Giraray, under Agaliga Space ay pinaluwas na executive order kan gobernador kan probinsya kan Albay na si Gobernador Al Francis Bichara. GCQ. Kung ano man yan, kamo natabi ang mag-interpretar kaan na GCQ, MBCQ, ECQ, taday ko na nagkasarabutan kung ano na ang mga gustong sabihin, kaiyan. Kamo na sa naambala kan mag-research kung ano ang gustong sabihin kan ECQ, MECQ, GCQ. Tangaram ko sana, lockdown. Sige. Subinubra na kita sa oras. Biraray sa ngaran kan Bicolnet TV sa panginginot ni Station Manager Maestro Nel Adtuon and sa Arandar Net News and Information Broadcasting Services sa panginginot kan sa indong lingkod. And siyempre, kan mga pag-iriba kay Kasurog Patrol number 2 Tony K and kay Arandar Patrol Karandar Friend Mendez, inigiraray tabi si Ayi Andes Arieta. Ayi Andes Arieta.
Ayi Andes Arrieta. Nagapaabot din sa lamatonononon tabi sa indong deng sawang pag-antabay sa programa. Giraray, saga mag-iribahan kita sa siring na oras, sa siring na sa duwang istasyon. Giraray, napaabot kita nin, mga karandar, mga kasurog, sudati sana.